بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Roduuwa'ya diininkera baacho uuno yitina guruppe harunsaano ustaazootinkeno tamaareno macciishshaanono roduuwi'ya amuuwi'ya annuwi'ya wo'munku tenne darse takataattaltinare ikkitinoonniri wo'munku Allahu salaante ki'ne aana ikko yaanni mootichi assalaantinni jammareemmo'ne yaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Roduuwa'ya la'u sa'u lamalara arba'iinu hadiisu nawawiyyiha shiimu shiimunni la'nanni dangoommo yaa techo barri geeshsha. Ta ha'ne ha'ne marre mootichu woffaqeennanke techo lemiina laankiidi hadiisa la'naa hee'noommo yaa. Inna roduuwa'ya amuwa'ya annuwa'ya wo'munku dandaami'ne geeshshinni macca uutine ka'ine macciishshe'e yaa. Inna xa hadiisa qara'eemmona macciishshitinaae yaa. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت إذا صليت صلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال نعم. قال والله لا أزيد على ذلك شيئا. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحلال أي اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. إن roduuwa'ya kuni hadiisu bexaami shariife woyim lowoha ikkino hadiisi coorannoricho seekkitine macca uutine ka'ine hanni xiinxallitine ka'ine macciishshe roduuwa'ya. Mittu manchi jeennate eannohu lowo looso loosino daafira ikkikkinni magarinniiti ko manchi jeennate eahu hiissirirooti loosu xiraate noo looso loose shiimunninso jeennate eanso woyimmi hawarrono soodono soome saggade kae jeennate afi'raanso ko manchi diafi'ranno yinanniricho hanni shiimunni la'neemmona roduuwa'ya. Hadiisu ninke heeshshonna ninke lubbo aana gaangaawaha ikkino daafira seekkitine macciishshe. Abdullahi Abi Abdullahi yinannihu Jaabir ibn Abdullahi al-Ansaari Ansaariyye ikkinohu Ansaariyyete yaa mayaatiro konni albaanni sa'u hadiisubba giddo shiimunni xaqqase saoommo yaa. Ansaariyyete yinannihu Madiinate manna ikkanna Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam Makkatenni ka'ne Madiina ha'ni waro Nabiyya alayhi salaatu wassalaam taqabbaltu mannoota mayineeti woshshinanni yine sa'noommo yaa Ansaare yinanni. Ansaare yaa diine kaa'litu mannoota, diine radda'u mannoota yine ka'ne Ansaarete yine woshshinoonninsa yaa. Kayinni Makkate hari manna Makkatenni siddate fuli manna mayinoonni muhaajirate yine ka'ne hijire assino mannooti Maganu doogora yee kae saddadi mannoota yine ka'ne su'ma fushshinonsa yaa. Muhaajirete yineemmohu aye woteno ikko kunni gedensaanni dawo Makkate manni siddate hari yannara noohu wo'munku mayineeti woshshinannihu muhaajire yine woshshinanninsa yaa. Madiinate manna Mayinniti egennamanno al-Ansaar yine ka'neeti egenninannisihu yaa. Kuni kayi Jaabir ibn Abdullahi al-Ansaariyye ikkinoho yaa radiyallahu anhuma annano beettono mootichu baxonsana yaa. Anna rajulan mittu manchi yaa Jaabir ibn Abdullahi cooranni yaa. Anna rajulan sa'ala Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam nabiyyanke alayhi salatu wassalam daye kae xa'miya. Mayaanniti xa'maano ma kulle yeeti xa'mi seekkitine macciishshe koyicho. Anna rajulan manchoho yine kulloonninke yaa. Ahmadiiti Mahmadiiti Abdallaati ayeti yinanni su'mi koye digallatsaminonke. Mittu manchi daye kae nabiyyanke xa'mi yinanni tennitilla amaxxineemmo ya. Su'masi afa, malkesi afa, danasi afa mub laazim giddeeta አይደለም። Kayinni ninke kowiicho afa hasiissanke lowo cooti coobba lowo coye maati yitiniha ikkiro rodoowa'ya ninke kowiicho afatenna giddeeta ikkannorichi hakku manchi xa'mi malikte ma malikteeti haare kae xa'mihu ma malikteeti iillishara dandaawe xa'mihu yinannirichootilla afa noonkeho yaa. Inna kuni manchi daye kae nabiyyanke alayhi salatu wassalaam xa'miya. Mayaanniti xa'maano? Faqaal yaa rasuulallah yaa harfu nidaa woshshinaa wote yaa Muhammad yaa Abdallah yaa Ahmad yaa Mahmad yaa Khadir yaatine harfu nidaa yiteeti Arabe egennitannose yaa eega የሆነ በቃ ጥሬ woshshitto takattaltaata yaa yihu eega mittu manchi maati agadha woy su'maati ebelo yine woshshinannirichooti agadhanno. Isi kayi mayi yaa rasuulallah faqaal yaa rasuulallah Allaha maliktenya mootichinke soqqamaasincho ikkootto seekkitine macciishshe ara'ayta hanni kulee ay akbirni Allaha maliktenya ikkoottohu mootichikki sokka haadhe daattoha ikkoottohu ara'ayta ay akbirni hanni kulee yee kae xa'minsa yaa. Idhaa sallaytu saggadummoha ikkiro idhaa sallaytu salawaat almaktuubaat giddeeta ikkino salaatta sagadummoha ikkiro giddeeta yineemmohu me''eho barrunni onte salaate dikkino maktuubete yinannihu manchu beetti aana giddeeta ikkitinosi salaatta barrunni me''ete onte salaata callaati. Isino salaata subh raka'ateen, salaata zuhur arba'a raka'a, salaata al-asr arba'a raka'a, salaata al-maghrib salaasa raka'a, salaata al-isha arba'a raka'aati. Tenne ontente yanna saggandayi salaatubba calla saggadummaha ikkiro yee xa'ma wallahi seekkitine macciishshe rodoo'ya xa'miso xa'ma xa'mittosi gara umosi seekkitine macciishshe. Idhaa sallaytu salaata al-maktuubaat giddeeta ikkinoe salaata koye sunnano de'ino maati konni giddora yaanohu maktuube ikkino salaati callu farde ikkino salaatta saggadummoha ikkiro ale. Wosumtu ramadaana ramadaane tsoomummaha ikkiro ramadaaneno fardesi calla wala shawwaal wala sanyonna hamuse wala aganu giddo ehe tsoom wala arafa wala min wala min yinanniricho mittore tsoomummo ikkinni sajjoo barra calla tikikkilete tsoomummaha ikkiro maalte didagginona seekkitin macciishshi. Wa ahlaltu alhalaala halaaleho yinoonniricho አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቁርአኑ giddo kuni ki'nera halaaleho yiinoricho ተግባሬ loosummoha ikkiro halaalu egennamino innal halaala bayyin ወኢነል ሐራመ በይን ነቢዩ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም wolu hadiisira konne alba saansoommohura gallanxe sa'no innal halaala bayyin ወኢነል ሐራመ bayyin halaaleho yinannirichi ግልጽ richooti mitturichi ashaama ikkirichooti haraameho yineemmo woteno mitturichi ግልጽ ikkinorichooti maaxamino ikkirichooti kayinnina ወበይነሁም አልኡሙሩ ሙሽተቢሃ yakku halaalunna haraamu mereero noorichi halaalehonso haraamehonso yaanni kawa ka'a dodamaaha ikkinorichi mushtabiha yinayiri no hakkoyeno maatiro la'ne sa'noommo konne albiidi oodiyonkera badhera higgine la'a dandiitinay rodoo'ya ያ እና ዋና መቅሱድ maati koye yitiniha ikkiro ahlaltu lhalaala halaaleho yinanniricho አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቁርአንisi giddo faqqadinoricho kuni halaaleho koricho loosse yiinoricho loosummoha ikkiro ወሐረምቱ ልሐራማ irmete kurichi haraameho kurichi disagabba'a loosa korichi loosa di ikkitanno kun haraamete yee አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቁርአንisi giddo gallatsinoricho haraame lawa angayre lawa intayre lawa innamal khamru khamire lawa maysire lawa maatin meysirete yinannihu ለምሳሌ ቁማሬ lawa kuricho አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቁርአንisi giddo gallatsinoricho አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቁርአንisi giddo gallatsinoricho agadhamummoha ikkiro haraameho noonnirichi ወሐረምቱ ልሐራም haraameho kurichi irmete kurichi digabtagabba'anno kurichi qur'aanunna hadiisu hoolinorichooti yinoonnirichinni hoolamummoha ikkiro ወለም አዝድ leda hoogummoha ikkiro korichin isiti maati maktube saggadate sooma aganunni soomate halaale honoonnicho loosate haraamunni xooqate me'e naxibeeti shoole naxibeeti maktube ikkinoricho farde ikkino salaata sagada farde ikkino shahre aganchu wore sooma halaale honooricho loosa haraame honoonnirichinni xooqa korichi ana mittore leda hoogummoha ikkiro ወለም አዝድ አላ ዛሊክ ሸይአን ሸይ yinannihu arabinyunni በጣም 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 shinqiccoricho shinqiccoricho no korichi aana konneeti yinanniricho